Vambola. Jutustus vanast Eesti ajaloost 1209 kuni 1212. Esimene peatükk, vend ja õde. Vaike mu hella õeke, ära kurvasta oma venna pärast. Ma tean, et sa mind armastad, nagu on õe kohus. Isamaa on hädas. Vaenlased tungivad maale, murupinda punastab vennaveri. Külade asemele asuvad tuhahunnikud. Mehi tapab tugeva vaenlase terav raud ja naisi ning lapsi ootab vangipõlv. Ma lähen sõtta. Püha kohus kutsub mind. Ära nuta. Sa ei aima, kui suurt valu sinu pisarad sinu õnnetule vennale teevad. Õnnetule vennale, vastas Salepiiga ja vaatas sealjuures pisarsilmil noore sõjamehe otsa, kelle näost täna mitte see vaimustus ja julgus ei paistnud, nagu ta õde nägema oli harjunud. Noor sõjamees kohmetas veidi selle vaate ees, mis nii tähtsa rõhuga öeldud sõnadele imelise mõju andis. Vend, mis ajast saadik teeb isamaa kaitsmine, taara pühade hiite hoidmine ja sinu rahva vabaduse päästmine sind õnnetuks? See on siiamaale iga Eesti vanema au ja õnn olnud, kui ta võis maa vaenlastest päästa. See on minu õnn, aga aeg on otsas, päike vajub õhtule ja minul veel pikk tee ees, kõneles ta kogelemise järel jälle elavalt edasi. Taara vägev käsi kaitsku sind kodus, kuni ma kas võidumehena tagasi tulen või vapra sõjamehena isamaa ja omaste eest võideldes lahingus langen. Õde, kas sa siis mulle sõjalaulusid lahkumiseks ei laula? Miks ei laula sa mulle nagu kõik teised õed oma vendadele neid sõtta saates? Vennakene, noorukene, pane selga surmasärki, pane jalga surmasukat, pane kaela kalmuretti, võta kätte koolekindad ja nii edasi. Neid sõnu rääkis noor sõjamees mureliku naeratusega ja vaatas sealjuures nii soojalt piigakesele otsa, et see üsna segaselt silmad maha lõi. Ma näen küll, et ma sind õeviisil kodunt ära ei või saata, vastas ta tasa. Mu meel on nii kurb, ma ei jaksa lahkumislaulu laulda, ma ei tea, kust see tuleb. Sa näed, kallis vend, ma olen halb õde, ma ei tea isegi, mis mul on. Mu süda aimab paha. Sample complete. Ready to continue?